Dem û hemû demê we xweş bê temaşevan û bînerê Rûpela Dirbêsiyê FM me berê xwe dayî gundekî din bi bernama gundê me. Îro em li gundê Xanikê ne. Gundê Xanikê yê gotkevê Rojhilatê Dirbêsiyê. Dûrî wê ye derdora 13 kîlometre ji xwe dûrî Amûdê ye jî bi 15 kîlometre. Em ê dîroka vî gundî bi awayekî berfireh ji xelkê gund mê nas bikin. Çi kes lê jiyan dikin, kîjan salê gund hatiye avakirin, çi qasa mal lê hene, kar û xebata wan debara wan ser çi ye, ev agahiya namê ji xelkê gund bigirin. Bi me re bin ta ku hûn va agahiya nas bikin. Belê guhdarên hêja, me berê xwe dayî vê malê li gundê Xanikê ji bo ku em gelek agahiya derbarê çîroka gund, Navê gund him jî kesên ku li gund jiyan dikin em bêhtir jê bigirin. Merheba ji ter kalo. Ser çavê me. Çawa ye? Bera tu sax Dikarin te nas bikin? Xelîl Şêx Dawid. Ser çava. Çavê te neyş. Kalo em dixwazin ji te nas bikin gundê Xanikê. Kengî ava bû? Kî ev nav lê kir? Çima ev nav lê kir? Ji berê 300 sal ava kirî. 300 sal. Me berê em ji Iraqê hatin. Em hatin Tirkî. Bakurê Kurdistanê. Em ji Diyarbekirê û Bareş bûn û em da ketin vir belkî piştî sedsalekê ji wê de em ketin vê de. Em hatin vî xanekê yanî berê em neh, deh, 15, 20 mal bû eyamê Fransa. Kalkê me nin. Kalekê me Şêx Hebîb, kalkê me Şêx Mihemed Elî. Ewa ya di eyamê herb Ethmanî ew hat girtin û kuşt. Ew kuştin. Di eyamê Mehmed Seîd wextê thewra rabû ew jî mervê me bû. Erê ew jî. Û em hatin vir Fransa hatin. Li Fransa man cem me çend salekî piştê çend salekî çûn Îngilîz hatin. Tên bîra te wextê Fransa hatin? Na. Nayê bîra bes bayê min ji miştexilî dû. Çi ji te behsê dikir? Çi dikirin tê barê wan da hatin atharate ji berê digeriyan ka eşayîr bi hevdû berdidan. Taîfî cem wan hebû ji berê hate vê de taîfî nav kê ka mila bû berê taîfeya tune bû evana kirin û hinek kir tu şêx û filan tu ne şêx û elmuhim di daim hinke û hinke hevalê wana dibin jê ew eyamê. Heta îca hat hikûmetê erebî. Îca ev gundê me berî di îşler bê nehda sal ane bûyî belkî 50 60 mal. Ê walla û berî cot me dikir bi cote. Tune dirasa tune. Ma bi da cot be da genim diçînin bi emalem tênin diçînin genim zad berê min hêran cer cer jî tune bû. Berê dikin ev Berê cer cer jî tune bû. Tune bû na. Ez gihaj bi ser wî wilo ev xernûb çê dikin û wek wek teqrîb wek çewalekî wilo dadigirtin û kevir nav wî dixin di ser van bêdira em digeriyan heta hûr dikin cem me me dêran û em genim jî derdixin û kamera dihiştin û wilo di eyamê me wilo bû. Cotê me teqrîben eqlebiyeta wê di şefeqê wê de berê diket qir û qeşe. Qir û qeşe em diçûn şefeqê de em dajon ji bo berê bihile. Em çandînê xwe dikin û wella wilo. Belê. Kalo hûn çi eşîrê? Em milîne. Milîne. Şêxîne bes em. Em milîne bes em şêxîne. Mala Şêx İbrahîm ji me Ji mala Şêx İbrahîm. Mala Şêx İbrahîm ji me dibîn. Erê. Kalkê wan e ji xwe. Kalkê wan. Ji xwe gora Şêx İbrahîm li vir li gundê Xanikê Newloyê. Belê. Erê. Çima her kes ji her derî tê serdana gora wî dike? Ê teban zilamekî baş bû. Rehma Xwedê lê be. Muriya te jî zilamekî baş Şêx İbrahîm bû. Herbê bi Tirka kir. Herbê Şerê Osmaniya kir. Erê, şerê Tirka kir, bi şerê eşaîrê din tay berê van gund berê eşaîr bûn. Şêx Îbrahîm netirsiyan muqawema dikir wan. Çi însanekî mehkûm dihatin ji dûr ji vir di dihatin ev xanikê me. Xwe lê digirtin. Xwe digirtin erî. Wan ji wan baş bû erî wan. Belê. Û heya ana jî meselen ê bixwaze wer qista gora wî bikê tê. Ebeden tên heta ana qista tewê baş e û yê xwe xwedî diwa jî heta ana jî dive'ê wî dikin. Heta ana. Belê. Kalo wekî din em bêjin çi ji çîroka vî gundî tê bîra te? Meselen ji emrê te derdora heftê Ê wela dora me berê em diçûn Dirbêsiyê meşî. Me ji xwe dibir ecûr, petêx, şeveş me ji xwe diatînin em diçûn meşiyê Dirbêsiyê. Berê seyare, erebe tune jî. Heşê hezar serker in, qatir in, deve ne. Erê berê me germê xwe em tanîn, me ser deva me tanî germê xwe em tanîn gund ev xanikê. Min te çandîn berê. We bi deva wan dibir bi Erê bi deva, bi ereban. Me da erê erebanek min jî hebû. Berê bi ga jî min dajotin. Erde bi gaye. Qelîl qantir hebûn. Giş ga serga serga min dajotin. Ê wallah ev zeman baş bû çêtir ji an zimanî ane. Berê xweştir bû. Erê berê xweştir bû. Çima kalo xweştir bû? Xweştir bû her tişt erzan bû. Hingif kîloya wî bi qirûş hebû. Nan baş e bes berê dihatin ev jê dikin kulîlk. Berê dibê gulîk berê em cehem diçin berê gulîk bê bixwe. Şîn û işk dixwe. Hingî gel erê hingî gelek. Îca me xendek ber wî da fere dikir me dikole. Piştê saet du saetî ew xendek tije bû û meşiya kulîlk. Yanî te bîra te xwe. Erê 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 ka ser wan wallah. Bin wan birê wan şîn û bin wan sor. Ew jî min kaş ser wan. Û ev gund giş avê berî xanikê bû. Qelê ziraet her yek deh dolim, 15 bî dolim ji xwe çêdikir. Sergakê, qantirkê tişkî tune bû û bes xêr pir bû. Çi dixwaze heyî bû. Bes wellahî yanî mero te'ban bû, dera tune tu xwe ki. Berê ev çer feqîrî hebû. Çermê van gaye me ji xwe derma çêdikir, em ji xwe dikin çarûx. Me dingê xwe dixistin erê. We çawa çêdikir? Ma ma wilo dixwisandin. Te bi xwe li xwe kirî? Erê wella erê wella min li xwe kiriye. We çawa çêdikir? Çêdikin ew hewil em dixwisînin û em em hinek hinek zirav ji wê digirê din ew wilo digirê em ji xwe nigê xwe ji paş jî wilo xêteke bigirê din. Em derin Pêcot, em derin Dirbêsiyê, em derin Amûdê bû. Berê rêx mextûh bû. Rê zift muebed tune bû. Her Ev şixulê me bû heta anha îca ana derketin rasê, derketin kamyona, seyara, erebe, erê derketin wallah. Em nema li mala xwe rûdin. Na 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 hebeden malê xwe binerdin wallah em nema mala xwe rûdin. Erê wallah. Kalo niha te got jiyana berê xweştir bû. Bes ne zehmettir bû. Berê zehmet bes çêtir ji îşetê ane. Xweş bû. Erê xweş bû erê. Berê cîrantî hebû, hevaltî hebû, gund tê hatin oda. 50 mêr, sed mêr dihatin. Ana kesek neme derdike mala xwe jî. Ana meselen berê wextê yekî xanî xwe li vir çêkira hûn hemî diçûn fez'a wî. Giş fez'a wî. Berê me dikir birgul, fez'a keşka û xorte diçûn dikutandin. Wilo kevirekê mezin e, me dikole û em ê pê dikin. Şiîrê dibirin van qîza van dikin saetek rokê dirû û xelas dikirin. Alî giş alî hebû. Ka wilo em dikişandin. Çi dikir karek fez hebû. E kalo wekî çîrokê berê ê kalkê te bavê te ji te behsê dikir tu dikarî tiştê wer bîra te. Na kalkê me nayê be bavê min. E çi çîrok ji wer Wala digotin berê yanî berê tim qewm heyî lêxistin hebû. Diçûn pezê filan kes distendin, diçûn hicûmê filan mille diçûn mille kî ka dirin mille yanî eşayê taîfî hebû. Her tişta van dikin. Dawetê berê çawa bûn kalo? Tê bîra te? Dawet erê gelek baş mehekî. Xweş bûn. Xweş bû. Dawetê ana yan ê berê xweş Ana giş falê berê giş def û zirne bû. Yanî berê yanî erê dîlan dikir berê tu dibînî xort û lawik ber hev in wek birî hev in. Diçûn wela me birqûl me dihore kevra nigê me nava bû. Ne eyb ev însan hesasî kir pêşê dibê ew digot. Ava vî gundî jî şêrîn e ne? Şêrîn e bil mîye telatîn ev elman fehs kir cem me bîrek hebû ane ji me stend tirka. Bil mîye telatîn suker hingî şêrîn e. An hevayê me xwanê dixwaz bixwe yanî gelek baş. Em gundê wilo jêr nehat av bad bixwarin. Ah. Ê wela berê ew wilo bû. Ev hesp in, çêlek in, em xwedî dikin, heywan in. Ya xor berê dilop, îşe tê me ber dilope tune bû. Berê tune kefik tune mirov biseyînin. Ev seriya diçînin em dixin ser xaniya û hinek herî wilo bi desta û ev îşetekî însan pîs erê bes yanî dil baş bû ne hesûdî tune bû. Mirtah bû. A mirtah bû. Kesa xwe dê mal tune bû. Hûn meselen sê eşîre li vir bi hev dûr dieyîşin. Têkiliya we, eleqeta we çawa ye bi hev? Baş bû. Berê ev ev ê me meselen şêxî ne hinek din ji qeyrîn gund şêrîn yanî fez'ê me ji hev dûr baş e ji me ji hev dûr baş bin. Belê kalo gelekî spas saet xweş be ji bo te. Ez Xwedê ji te razî be. مرحبا خالي نتعرف عليكي يا هلا نعرف إيه، اسمك غزالة اهلا وسهلا فيكي يا خالي غزاله اسمك حلو ها الله يسلمك غزاله يعني حلو. الغزال هي خالي غزاله قد ايه عمرك والله يعني قديش بس بس 70 بالسبعين ما شاء الله العمر كله مم، الله يسلمك آه خالي غزاله انت من هاي الضيعه انت من خانكه إيه. ولا اجيتي من محل ثاني لا، تزوجتي لا، هون هين أنت اهلي من هون؟ زين ايه ايوه احنا معناها قرايب انت قرايب قرايب تزوجتي إيه، عند قرايب ايه ابن أيوة. عمي خديج ابن عمك إيه. ايوه إيه. آه كم ولد عندك كم بنت خمسة الله يخلي لك اياهم وخمس بنات الله يخلي لك الله اياهم يخليهم خالة غزالة وقت كنتي صبية شو كنتي تشتغلي؟ يعني مثل أي صبية بعمرك وبزماناتكم ايوه شو كنا كنتي وقت تشتغلي؟ صبية ان نتقيد على حالنا نسوي على حالنا ما نشتغل كثير ما كنتوا تشتغلوا اي اي كثير لا لا شغل اهلنا ما يخلونا نشتغل ايوه وبعد ما كبرتي إيه، لما وتزوجتي شو تزوجنا اشتغلتي؟ والله نشتغل كل شيء شو اشت- شو اشتغلتي نروح زمان؟ على نروح على الجيش نخرج جيش ان نجيب آه، نجي نجي نجر ميه مم، من تجيبوا البير. مي من قبل البير. ما بي إيه نوم نجي على البيوت هيك قراب البير كان كثير بعيد عنكم إيه مثلا؟ شمالي شمالكم آه. ونوم نجي نقوم ن- نجي والعجين خمران خبز كنتوا تخبزوا كمان اي ايه نخبز ن- انت كنتي تخبزي؟ اي والله خبز التنور ولا خبز خبز الصاج؟ صاج وخبز تنور آه، تخبزي الاثنين إيه. اي اطيب الصاج ولا اي التنور؟ والله اثنيناتهم طيب ومثلا كنتي تعملي تنور و... ايه عملت تنور وعمل كيف إيه تعملي وعمل التنور غدا خالة؟ نسوي تنور بس انا حزينه ما عندنا تنور لا، قبل كان آه مثلا قبل كيف كنتوا تساووا التنور؟ نشتري تشتروا جاهز ما ما بتعملوا على ايدكم تنور؟ لا ما نعرف نسوي انه بنقوم ن- نعجن ونخب نجي من الشون نروح نسوي خضره نشتغل كثير كنا قبل اشوف شلون تعبانين بلى ايه زمان كان في شغل كثير اي والله وتعب. الحزينه لا لا صرنا حريم كبار ادينا وبالبيت الخرطوم الرش القيعان كلها شمينتو نغسلن قبل كان تراب بالبيت ايوه وزمان كل مثلا آه، كل فصل لازم آه، تطينوا الحيطان اي اي كنتوا تعملوا هيك؟ اي تعملوا طين وتطينوا اي اي تتساعدوا نسوان مثلا إيه. القريه أنا كلكم بقول لما سوا؟ تشننا جبت شناين انه ما عاد اقدر اشتغل مهم. وكنتوا تتساعدوا نسوان زمان اي سوا. اي اي أيوة. انا اه حماتي هذه وحماتي هذه واني ثلاث آه، خالة غزالة زمان كنتوا تذبحوا ذبايح وتعملوا إيه، نسوي قلي قلية كيف كنتي تساووا قلية؟ إيه نه- نذبح ال- النعجة ايه ونقطعها ونسوي لها نحمسها تصير قلية تبرد ونحطها نشيلها آه. وتخلوها مثلا للشتوية كلها ايه ايه انه بنحط مشان مطبق مشان ملفوف مشان اكلتهم زينة ومثلا مونة الص- الشتاء كنتوا تحضروها كل صيف شو إيه، المونة اللي إيه. كنتوا تحضروها زمان؟ مونة كل شيء نسوي مربى جبنة تساوي جبنة زيتون كمان لسه؟ كل شيء كل شيء كل هلا شيء بتساوي جبنة؟ سمن نروح على البرية وكنتوا قد ايه تضلوا بالبرية؟ قديش ظل كنتوا؟ شهرين ثلاث نضرب الحليب انتوا بريتكم وين وين كنتوا تروحوا؟ ها؟ وين كنتوا تروحوا؟ نروح على البرية؟ الجبل جبل عبد العزيز؟ ايه إنه نلم السمن نلم الجبن نلم ال... مثلا الضيعة كم عيلة كنتوا تروحوا على البرية؟ اني عيالتي هالثلاثة ما مهم. كنتوا تروحوا سوا نروح انه بنروح نلم سمن نروح نلم شيتنا وخبز على الصاج حيوانات شو تربي هلا؟ غنم آه، اي اي غنم. دجاج تربي غنم، هلا؟ اي اي كل شيء نسوي كنا كل شيء نسوي وهلا تربايتهم صعبة ولا عادي؟ والله صعبة صعبة. يجي المطر علينا. مو حلو تربايتهم يعني. عذاب. عذاب. عذاب عذاب. نقوم ان نجي انه بالحز ما بخبز نجي نعجن ونخبز. نسوي غدا. حياة زمان أحلى ولا هلا؟ والله قبل كان حلو. رغم العذاب كان إيه حلو. والله عذاب ليش كان حلو؟ كل شيء حلو. نروح على البرية يا محلاها. شو تتذكري من أيام زمان؟ إيه والله أيام زمان زينة. شو تتذكري؟ الحزينة ما هي زينة، كل شيء غالي. مثلا ستك أمك تتذكري حكياتهم شو كانوا يحكوا لكم قصص لما تت... إيه؟ أمي الله يرحمها. الله يرحمها. ما تتذكري حكياتهم شو كان شو كانت تحكي لك؟ تسوي علينا تقول تقيدن على حاجة تقيدن على بيتكم. ديروا بالكم على بيتكم اولادكم إيه حياتكم. إيه حياتكم. هيك كانت إيه توصيكم يعني على طول. إيه إيه أمي حبابتي. الله يرحمه. الله يرحم ميتيني. شكرا لك خالي غزالة. يعطيك العافية. الله يعافيك. Belê em dikarin te nas bikin? Navê te? Mihemed Xelîl Kerro ji gundê Xanikê. Belê. Emrê te çi xwese ya apê Mihemed? Walla mewalîdê 62 yî. Yanî teqrîben 60. Tu gihayî şêstî. Emr dirêj be Rabbî sihetê tim tim ji bo te hêvî dikin. Apê Mihemed em dixwazin tu hinekî ji me re behsa gundê Xanikê bike. Gundê dora wê çi gund in? Çiqasî dûrî Dirbêsiyê ye? Dûrî Amûdê çiqasî? Him topraxa wê çiqase ye? Walla ême teqrîben em gund in tedî bav û kala yanî teqrîben yanî gund zêde 90 salî gund ev Belê, ji kevnî de ye. Ji kevnî ye. Ji kevnî ye. Îca ser ya terîqa terîq am Amûdê Dirbêsiyê Amûdê 15 kîlometr dûrî gund û Dirbêsiyê jî 13 kîlometr. Qublê me yî ev girê gundê Eynqirdê. Gir tê de yî û şerqî me yî jî şerq şerqî me gundê Xerezê. Belê. Teqrîben sê çar kîlometr û xerbî me yî jî tedî ew gundê Xişêfî yê ser riya Andirbêsî. Belê. Çi eşîr li vî gundî ne? Eşîr henî Şêxî ne hene, Neême û Sade hene û Binî Seb'ê hene. Û Kurd jî hene û Ereb jî li vir in ji xwe. Ne giş Ereb in. Giş Ereb in. Jinê wan yanî nêvî gund. Mesela ji Kurdan anîne. Nêvî gund giş Kurmanc in jina wan. Belê. Erê. Wilo hûn Kurd û Ereb li vir bi hev dûr dieyşin, mere we ji hev dernaxin jî. Na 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 erê wela. Ji xwe destpêka em derbasî gund bûn ev yek bala me kişand. Yanî rast bi zimanê erebî diştexilin lê bi kurdî jî diştexilin. Yanî em bûn wek nesîc yanî xwîn bûye Ev kurdiya xweş ku anî ev kurdiya xwe ya xweş. Em nav ava dedî xalê me kurmanc em nav wan eyîşîn. Ji biçûk biçûkanî yanî em eyîşîn nav wan û em giş malek in yanî giş birê hev in dostê hev in. Ev gundê ku dî dorê ku birê me giş Em wan nas dikin û tên cem em, derin cem wan yanî. Belê. Yanî têkiliya we û gundê dora we çawa ye, eleqeta we û gundê dora we? Giş baş. Çûn û hatina we bi ser hev dû heye? Ala tûl, erê wan. Belê. Û hûn malbatê li vir çend mal in di vî gundî de teqrîben? Walla teqrîben 75 mal. 75 mal hûn di vir de hene. Ji heme eşîreyê te bi nav kir ji me re. Erê. Belê. Û meselen em bêjin îşeta we li ser çi jiyana xwe, debara xwe hûn bi çi dikin? Walla îşeta me ser tedî muzari'in ser erde yanî. Erd hinek pez cem wan heyî dieyşin ser. Êwa hûn malbata we hûn çi ser çi dieyşin? Walla ê me walla pez tune bes tedî ratib ana ratib dieyşin. Eva zarokê me giş nav hevala ne. Û hinek ziraet heyî yanî kêm yanî bes îro teqrîben îsal tişkî nehat. Belê îsal salek Mûsim ser giş e yanî iş bû û elhemdulillah wê Xwedê biqedîne yanî. İnşallah. Apê Mihemed yanî gund te got bi derdora 90 salî ava bûye, temenê te 60 salî ye. Yanî ji zaroktiya te ve heya niha gundê Xanikê çi bîranînê te li serê hene? Çawa bû gundê Xanikê? Çend mal bû berê? Niha wilo berfire bûyî mesela te got derdora 70 80 malî ye. Çi tu tu çi li ser vî gundî dizanin tu dikar bi me re par vekî? Wellahî gund berê berê mezin bû ji ber pişwê yanî kêm bû tedî Yani zaroktiya te çi tê bîra te li ser wê? Wellahî. Texyîr, guhartin tê çêbûyî di gund de. Mesela bi emrekî dirêj e. Texyîr çêbûyî ere erê gund berê ne wek ne wek îro bû yanî. Çawa bû berê? Berê te dît xênî yanî xanî hinek yanî ne wek ne wek anha yanî wilo yanî qedîm yanî ne. Heme ax bûn ana guhartin di xaniya wan çêbû. Ana yanî hep yanî hepkî baş bû yanî her sal yanî teqedim tetewur çêdibe. Belê. Karê berê çi bûn? We li vî gundî we çi kar dikirin berê? Meselen cot, wan, Cot û tedî em tedî em bîstana çê dikin. Cor û petêx û cebez. Berê tedî baran tê gelek tê û xêr pir pir bû. Erê wela. Em difiroşin yanî yanî. Ana hê jî hûn bîstana datînin? Eh hîn em datînin bes hîn e. Tedî baran îsal nehat. Îsal we nedanîn yan kêm bû? Yanî di gundê Xenikê bilexes yanî petêx û cebeş û ecûr. Yanî heya digî hese digî heseke jê min. Belê merûf ji xwe dibe tim di li sûka li bazara dibe petêxê meselen xanikê cebeşê xanikê. Meşhûr bû erê wela. Çima yanî we zîraeta petêx û cebeşa ji xwe re hilbijartî pir? Wilo jî yanî fêde jî heyî û ji xwe re dieyişin jî û bo xwarin jî elhemdulillah yanî xêrê wî pir xanikê. Ava wî tedî yanî Berê traktor dajo, piştî traktor dajo av derdikeve. Hingê avê wî yanî Ava wî pir e. Ava wî şêrîn e jî. Şêrîn e wek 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 kazê. Gundê derdora wê tên jê avê dibin yanî? Wellahî berê tên ana ew jî ku herkî bîr û konkalê bes ji bo tedî ji bo çi çêneke illa gundê xenikê û avê wî wek tedî berê bîrek hebû ser hidûd bû. Alî hidûd ana wexta şerî danîn ev Tirka. Belê. Dîwar. Dîwar û şerîz jî têl me ne evaye. Ez jî ew jî bi xwe re. Ew jî bi xwe re birin. Çû erê. Bes ew bîrek te dî gund giş ser te dî delo mêrdijin. Ava yo te dî xubara hatin ser. Ser ew bîrê. Yanî te dî xubara hatin Îngilîz nizabû Fransî bû. Got ev av yanî ev a mentiqê giş wek avê viyatin. Erê wan fe îca ew ew bîr yanî teqrîben 5-6 mitro ha. Belê. Û ava wî heya devî berê. Alem giş tên ser ji bo çay. Erê wan. Yan ha girtîne re Tirk şerî danî ser. Belê yanî gelek axa me jî dagir kirin, jê birin, îhtîlal kirin. Hetî jî ev ev cîdar yanî gelek Te'del we kir. Te'del me kir. Gunda dora hudûd giş te'de kir. Erê wan. Teqrîben 10-12 mitro ji erdê me xwarê. Belê. Belê apê Mihemed em gelekî spasiya te dikin saeta te xweş bê. Ehla û sehla saeta we xweş bê. Temaşevanên hêja, guhdarên delal, civatekî xweş di jinên hêja li vir rûniştîne li nav vî bexçeyê delal, li nav vê hênkayê de me xwe li wan girt ji bo ku em hinek agahî ser jiyana wan li vî gundî gundê Xankê em bigirin. Destpêkê merheba ji te re xaltikê. Çawa yî? Dikarin te nas bikin? Ca Edla Enis. Edla Enis. Ya ehla û sehla xaltîka Edla. Merheba ji te re xaltîkê. Ehla Em te jî nas bikin. Emîne. Emîna Enis dijî. Hûn her du xwehê hevdû ne. Hûn xwehê hev in û hûn li vî gundî ne. Hûn li vir zewicî ne. Erê. Hûn ji ku derê ne? Em ji Qamişlê bûn. Ji Qamişlo. Qamişlo li ku, Xanikê li girêdayî Dirbêsiyê li ku? Ê Nesîb û lo çê. Nesîbê we li vir çê bû. Belê. Xaltîkê ev çi qasî we hûn li vî gundî ne? Xwedê ev bû 50 sal. 50 salê we ye. Ê wellahî. Nebûyî 50, çilek, 40 salek e. Ewa xaltîka min 10 sal xwar. Te 10 sal zêde kir ê 10 sal xwar. Yanî teqrîben. Teqrîben. Belê. Xaltîkê ev 40 salekî we hûn li gundê Xanikê. Hûn li cem kîjan malê ne? Hûn mala hûn lê mitzewicin cem kîjan malê ne? Çi eşîrê? Şêxan in. Cem şêxan in. We neam ji şêxan. Şêxan in. Belê. Gundê Xanikê destpêka hûn hatênê we çi kar lê dikir xaltîkê we bi tê? Bi Xwedê pûş bû û em çûn nîska, em çûn bîstana, ava hêlê bû. We ji bîra danî? Erê em ji bîra ev bîra cem hestin. Bîr cem hestin anaka dîwar lê kirin. Û bîra me ket pişt hestindê. E, ket pişt dîwar dê. E, wallah me bi seriya tanî û yanî wê çaxê di halê me ne di hal bû. Zehmet bû. Erê wallah zehmet bû. Xaltî kam ker bi dibê zehmet bû. Zehmet bû. Te jî ev kar kiriye xaltî Erê me herî çê dikirî, me kelpîç dibirî, me pûç dikişand bi seriya. Li vî gundî. Erê wallah me kar Em dikişand. nezan bûn, em hat em ji beled hatîn, me nizanîbû karik bikiraya. Yanî tu zanî çilo Mesela bû. ev karane wextê tu zarok bû, wextê tu li mala bavê xwe bû te nekiribûn. Na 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 ev kar min tiştik nekiriye ez nizanim tişkî bikim. Ê tu li vî gundî fêrî çi karî bûyî, tu elimî çi kar a? Hê? Tu elimî çi li vî gundî? Î hema çi bi yanî xwedîkirina pez. Tu bû bi sebeh sanayê yanî. Erê erê me çilo bikim cibarî cibarî me xwe em me xwe derxist. Cibarî em çûm kona. Hûn diçûn beriyê yanî? Ez çûm beriyê. Ez çiqasî li beriyê dimam? Bi Xwedê ez di meha dima. Te xwehka xwe jî bi xwe dibiriya tu Na walla ez tenê diçûm. Tu nediçû? Na walla ez nediçûm. Çima tu pê re nediçû beriyê? Ez kuza ê me li vê dekê em heywanê xwe li vir bûn êwa xaltî ku ku di zilamê li wê dekê bû diçû. Diçûn beriyê. Diçû ku ew beriyê yanî? Diçû ya Evdilezîzê li Şoxî. Cem Xerra hûn E, çûn wir. wê de nêzîkî û ew. Wextê diçû di heyva li li wir dima te bêriya xwe ha xwe nedikir. Ne û berê ji xwe telefon wan jî nebûn hûn Na, bajûr na, biştexilin. telefon tune bû. Berê wala çilon bêriya wê dikir. Keçikê min diçûn wir cem. Heya me dîmat heya dihat. Ez nedihatim vê taxê. Belê heta dihatin ne tu dihata çavê te bar nedibû ne. Belê tiştek ji xwe ha şêrîntir tune ye sebra merov wan tê. Bêhna merov wan tê. Belê wekî din te çi kar kirî li vir xaltîkê? Xwedê min bîstan çêdikî, me pûş dixeritan, me herî çêdikî. We çi di bîstanê xwe di berê diçand? Beşt me şebeş, talîk û icûr û me çêdikir. Niha tim dibêjin petêx û cebeşê xanikê ê herî xweş in. Em hên petêx û cebeşa li vî gundî diçênin. Me salê çûnî me çêkir îsal baran tune tên me çênin. We îsal nedaniye? Ê tune be mûsim ne. Belê her sal em dadiketin sûkê bazarê digot cebeş û petêxê xanikê. Belê hûn wilo şeherî ne bi petêx û cebeşê xwe. Belê çima wilo petêx û cebeşê we pir xweş in? Ava me niz şîrîn ava me xweş. Ava me xwe me xanikê xweş. Serê 130 şekir dibê tê de ye. Ey niza avayê xweş girkê xweş avayê. Ji lewma hûn jî lo vê ketine dil didin. Ana em herin dirbesiyê me hinek ava xanikê bi xwe re bibin. Dibê bi saetê ve xwe Belê sax bi xaltîkê. Xaltîkê heyata we jiyana we berê sehl xweştir bû yan ana? Çaxa gene ewel em hat. Berê xweştir bû yan niha xweştir e? Na wallah ana xweştir bû. Çima ana xweştir e? Hê? Çima? Em gelkî teebên çola em diçûn me di zarokê me bi dergûş bûn em diçûn çola me pûş xerita di me bi şalka dikişand me bi ereba dikişand ana de raset di çîk dok me tînin skin şala de tînin lê bes îsal di sal wetayê çi de Nokçekî xweşî Erê erê wallah. Belê. Hemû dayikê me taybet em bêjin ne tenê li Sûrî li Rojhilata Navîn hem jî dayikên pir westiyane teebîne kedek mezin danîn. Belê. Ana xaltîkê ez mereq dikim û ev karê morîka û neqşa û teraha û hirî. Min neqş çêkirin, min tentere çêkirin. Te ji kî elimî? Min li merheba xwe. Ez di ca xwe elî. Me can çêdikir xwe. Xaltîkê te jî neqş wan çêdikirin? Erê walla min jî çêdikir. We her duya bi hev re hûn ji dayika xwe fêr bûn. E. Em wê çaxê em jî li beled bû û karik me tune bû, heywanê me tune bûn. Wesa bira xwe pê danî. E şixulê me tune bû, em ji xwe rûdiniştin, me wesa xwe pê danî, e me sebra xwe pê danî. Xaltikê tentene we çi çêdikir berê? Tentene ê vê dora texta me çêdikir, ê bi elîfa çêkir, ê yeker me çêdikir. We teqmê bi elîfê xwe li malê hemû we tentene dikirin berê? Erê tentene dikirin. Ana hîn ev tiştê wilo li cem te hene? Erê ez nabêjim ez nema dibînim. Çavê te kêm bûye. Erê çavê min Te li vir jî te ev karê tentena wan kir? Erê min li vir jî kir. Û te fêrî zarokê xwe kirin? Erê min fêrî zarokê xwe jî kir. Ew jî niha dizanin vî karî bikin. Û karê teşiyê û hiriyê wan te? Teşî jî me çêkir, me sicade çêkirin. Berê ev terîşk hebû me çêdikir. Ev terîşk te ew jî çêkirine? Erê me ew terîşk jî Niha hê ew tiştê we hene yanî we hîfaz serê kiriye? Erê we terîşk nema lê sicade hene. Hêk me bi hiriyê diristin, dibirin sûkê çêdikirin. Bi 15 wereqa, 20 wereqa çêkir. Ê berê bû. Erê ê li mêjî ji bo Erê. Şalkê zilama berê şivan li xwe dikirin, çêdikirin. Ew xweswa min çêdikir. Çû rehmetê xaltî ka me. Rehma Xwedê lê be. Ê te bijî. We pir karê berê ev tiştê Erê wala me gelek. Û çêkirina tenûra wan ev tiştana. Tenûr jî me çêkir wana hîn tenûra me heye. Tenûra we li vir heye. Hûn lan nan lê dixin? Ê me ervan. Lê dema ku arvan hebe hûn lê dixin. E dema arvan hebe em lê dixin. Nanê tenûrê lê dixin û nanê sêlê jî? Nanê sêlê jî lê dixin. Keçika em agirê dixin çi mêr kirî. Her du zê dizanî lê dixin çûn mêr kirin û ez ez nizanim. Bûka em nizanim wala çê dikin negirin. Belê. Û xaltîkê wekî din ho çi kar li vî gundî we kiriye? We çi karî dî kiriye? Karek nema. Tiştek nema we ne. Karek nema me ne. Saeta we xweş bê. Sax bro. Dibêjin kar baş. Kar bazinê zêr e. Kar bazinê zêr e. Ne wilo. Ne wilo jî ne. Ne wilo jî. Xebera te. Ne wilo jî. Hinekî me re xwe rehet bike, hinekî me re xwe kar bike. Ne wilo. Karê, tu zanî karê jinê mala wê yî, xwarina wê yî, firaxê wê nî, îşeta zarokê wê nî. Ne karê jinê herdî û Karê giran û. Karê giranî. Êwa we ev kar pir dikir berê. Erê walla me dikir. Walla me dikir. Li vir li xanikê hûn hîn van karê giran dikin yan na? Na nema nema. Nema ya. Nema gelek nema. Ê hûn jêr mirtah bûn hûn van û xwe rehet kir ji karê giran. Erê ji karê na na karê giran milkî qeşî neman. Yanî bû kahre bi rehetî bû a henefînê. Eh. Ana xweştir ji berê nerîna te. Ê walla a yanî çawa jî bi Xwedê berê em mirtehtir bûn ji ana. Me nefsiya we mirtehtir. Eh nefsiya me mirniyê yanî zehmetî Xwedê ana ka îsal tewr îsal çend sal jî îsal du sal yanî halê me heywanê me giş fetisî ji birçîna. Xaltîkê ev ev bexçe te daniye yanî te bexçe çêkiriye ev bexçê xwe ev hewş. Eh. Ti lê miqateyî te av didê te daniye. Ev darê hecîran e tê tê çandin. Erî. Te zû de çandine. Xwedê ev bû sê sal çar sal. Çiqasa sal ji darê hecîra re lazim e heya mezin bibin. Wala Wa ber jî da. E e zû zû çêdibin. Zû çêdibin Eh ber zû dibin. çêdibin. Belê. Eh zû çêdibin. Kehreb nayê menê a hewş pir daniyaya menê giş daniyaya yanî fêkî, bacan, xiyar, çî kemê daniyana ê kehreb tune. Belê. Eh kehreb Belê. tune me tiştik dananî. Belê. Rastî me re têr nabe ji civata we her duya civata we gelekî xweş e. Sax bi Gelekî spas ji bo we. Saeta we xweş be. Gelek spas. Sağ ol. Temaşevan û bînerê Rûpela Dirbêsiyê FM li vir ana me xatirê xwe ji we bixwazin ji xwe gera me li nav gundê Xanikê em bi dawî dikin. Me çîroka gund bi awayekî berfireş xelkê gund nas kir, him jî em jinên hêja ku li vir jiyan dikin me ew nas kirin, ew kalên hêja xelkê gund me hemî jî nas kirin. Ji xwe wekî eşîreyê ku li vir hene, Benî Seb'a ne, Sada ne, Neama ne, Şêxî ne, him jî malbatên Kurd jî li vir hene bi hevdû re jiyanekî hevbeş bi hev re dikin, jiyanekî xweş bi hevdû re derbas dikin. Ew xelkê Ereb jî yê li vir ku jiyan dikin, Kurdiya wan pir xweş e. Yanî merov bi wan dernaxînê ku ne Kurd in. Ev ya jî ji xwe çixwasa wateyê wê yê kûr û xweş hene. Em hêvî dikin ku we kêliyên xweş bi me re derbas kiribê li vî gundî. Li benda me bin heya heftiya bê bi gundekî din bi bernama gundê me. Hûn her şad û bextewar bin. Bi xatirê we.